Khansawt fapa Zalian, ṭhen 12nak. Nimal lai a vung liam cun Leisen khua pawl khal anmah le theitawkin an khuarem ṭhat hna siseh, an khua ih an pasal lei an thihsanmi nuhmei hrekkhat pawl, inn nei nawn lo pawl siseh, he le hnik theitawk an bawm aw aw. Tikcu le caan kha can Leisen khua ah Laicin u le nau le Hmarhrin u le nau pawl an rak khuasa khawm. Hitivek ih buainak le harsatnak an ton ih ruangah hin hrinhnam khatte duhdawt awtu ding an si zia tla cu pakhat le pakhat zawi sim ṭul lo cun an thei fiang zet. Tuihlan hnak aiin an duhdawt awknak a na, an zawnruah awknak khal a thuk zet. Hmailam vivo ahcun Leisen khualalpa Khamtinhrang khal in kan hrin kan hnam a si lomi hrin dang pawl cu ka khua ah an nunnak humhim ding ih zaangfah in dil khal le khon hi khua ih um ta ding cun zohman hi khua ah hin cohlan an si nawn lo ding. Asinain hi khua hi an ṭhum awknak le hi khua ih caam ding cun sangka kan onsak ding, tiah tla cun a tlang upa pawl hnenah tla cun thu a rel kurh ko rero men. Tu ah tla cun mi hrekkhat nuthlawi pathlawi an um hnuaihni ih ruangah a ziang a va si khal len mah le mah nu le pa ih tuah awk tluktu a um lo, tiah an upa, an pi le an pu hrekkhat pawl in ih ruahnak an pekmi thlun tla cun nuthlawi pathlawi pawl tla cu an khua ih a cangmi dinhmun theithiam zet cun tikcu tawkfang a hung liam hnu tla cun nupi pasal ah an nei aw ruri hai. Mah le mah nupi pasal ih nei awk a rak ṭhat zia tla an hmusuak vivo. Cuvek thotho in mi hrekkhat mah le mah an kawp awk ih ruang ih tawh awknak le sungkhat unau rak ti vuivai zik aw tawk khal cu rel ding an um thotho. Leisen khua ah tla cun tikcu caan ṭha an hmang so vivo ih an khualalpa le an khua ih an tlang upa tam sawn tla cun kan khua tlangval pawl hi um awltir menmen ding a si nawn lo. Hriamnam hman dan ihsin thok do awk dan tiang he le hnik theitawk an zir theinak dingah caan kaupi kan pek a ṭul. A ziang maw titi in Ṭio ral Lusei pawl tla in kan khua in ra sim tut thi sal sehla a himi kan cimit thluh thei ding a si si, tiah tla cun he le hnik theitawk timtuah ding tla cun ruahnak ṭha an neihmi tete tla cu an hlawm aw khawm aw ringring. Hivek thotho in Bualhmun khualam ah tla cun an khualalpa Rotinmang tla cu a upa ih lalnak Leisen khua in buainak harsatnak a ton ih ruang ih a khuami minung tawkfang lai an thih ih ruangah tla cun a thinlung thupte cu a na zet. Asinain khatlam ahcun a zawi hmuh le theihthiam lo ding tein amah tein a tuar ngetngo men. Thinlung pacang zet a si zia tla cu a tlang upa pawl hin an thei fiang zet. Meithal zun tawkfang lai an tlun ih milu tawkfang lai an rak tlun ve thawn. An khua ih pasal ṭha le micak ralkai thei cin pawl a neihmi pawl tla cu thazaang a pe ih hmailam ah tla cun tuhnak aiin nasa sinsin ih khua le ram hrang ih ke kar dingin le mai hrin mai hnam, mai khua le mai ram duhdawt thiam ding tla cun thu a fah ve ringring ṭheu. Bualhmun khua ah khal hin mi hrekkhat nuhmei an um ih hnuaihni ruangah hin he le hnik theitawk pakhat le pakhat an bawm aw ton. Inn sahsak ṭul pawl tla cu tlangval cakvak deuh le pacang man awl deuh pawl tla cun an inn ding tla cu an bawksak vivo. Harsatnak an tonnak hin hrinhnam pakhat an si zia, pakhat le pakhat duhdawt awk a ṭul zia pawl an hmusuak ih an thei vivo. Mi hrekkhat tla cun kan harsat tonnak tla hin duhdawtnak tla hi a karhtir sawn riangri a si lo sawm, tiah tla cun an rual le pi le an nu le an pai hnen ih cuvek thu rak phutsuak tawk khal cun um ve thotho. Hiti vekin tikcu le caan kum a her liam ih kum hnih ṭha hrawng a hung her liam cun nikhat tla cu Zalian tla cu a pai kiangah a to nguang ih Bansawt hi khati ih hriamhma besia zet, thisen tam zet suak ih a tlun hnu kha tu a dinhmun ah hi cun a fapa nauta bik Tawkthang kiltu umtu ah a cang ta riai. A kehlam ban len duh vekin a cang ṭhi ṭha thei nawn lo. Thapi suah ih a von ṭan deuh le khon a hnak sung ihsi ih ron hen zukzi ṭheutu ih ruangah Bansawt hi tu dinhmun ahcun ziang hman ih santlainak nei nawn lo dinhmun ah a ding. Cuvek thotho in a fapa Zalian khal in a ruahban lohpi ih a pa hi vek dinhmun ih a hong ding cu a thinlung thupte cu a ṭap ruangro ringring. A pa ram a toihpi ṭheu, hnihsuak capo a relpi ṭheu le a cah lai, a tlangval lai thuhla hlim zet ih ruah phah ih an pa fa ih ram an toih ṭheu lai caan pawl tla cu ruat kir sal in a pa ih hmel a zoh tikah thu le hla ziang hman ṭong suak lo khal sehla, a pa Bansawt cun a fapa Zalian ih thinnat dan zia ding cu a mitmeng le a hoiher ahcun fiang zetin a pa hin a hmuhsak thiam. Bansawt ih fapa Zalian cu tu a dinhmun ahcun innsang pa bik dinhmun a ding. A liamcia kum 2 hrawng ihsi in lo vah caan ah lo a vat, lo thlawh caan ah lo a thlo. A nau Hrin Ngur khal mah tawk hong fala ve thlang a si dekto thlang thawn an unau hnih in an nufa thum tein a caan len he le hnik pa bik duh vekin hnaṭuan thei nawn lo tifam cu a lo lamah hna an ṭuan thei tawk an suah ve ṭheu. Ṭumkhat tla cu Bansawt tla cun a fapa Zalian hnenah tla cun, "Ka fapa, na pa hi hitihi ka dinhmun a si ih, asinain na thinnau hrimhrim aw hlah aw. Na pa ka lo dampi sungah cun mi hmuhsuam mi nautatnak na tong ding a si hrimhrim lo. Ka hmur ka phun thei sungah cun na pa hi a lo ṭantu ding um sun si maw ka si?" tiah tla cun a fapa Zalian hnenah tla cun thazaang a pe. Bansawt hi khati ih mu le mal nei lo thizikte ih a hong nat hnu kha cun a nupi Ṭialrem tla hin, "Hi tlukin ho maw ka nupi hin in rak duhdawt?" tiah a hmusuak. Harsat mangbangnak a hon tong ih zun ek mahte tlan thei lo dinhmun ih a din caan ah, amahte cangkhai ih rawl a ei thei lo caan ah a nupi in a barh. A nupi in a tuamhlawm. A nupi in duhdawt zet le duat thiam zette ih a pasal Bansawt a kilkhawi lai caan ih a mitmeng umdan te. Bansawt in thil ziang tinkim hi a rak hmu thiam ve thawn. An nupa duhdawt tawknak tla hi a hlan hnak aiin a nasa sawn a si lo sawm ti ding khop hin Bansawt tei nupa hi an duhdawt aw zet, an danglam zet. Bansawt hin nu le pa kan timi tla hi harsat mangbangnak kan von ton phahphah tla hin si, kan duhdawt awknak a rak thuk zia pawl tla hi kan theih fiang. Hlan liangluang ih ka theihthiam lomi le ka nupi hin hi tlukin ho maw i rak duhdawt ti ih ka hmuh thiam lomi thil pawl tu ahcun a hmuh dan ka thiam ve thlang ta, tiah voi tampi tla cu a rualpi ṭha deuh pawl hnenah tla cun a ruah kuarhko ve ṭheutho. Bansawt ih fapa nauta bik Tawkthang le khon tu ah tla cun kum 6 mi a si ve thlang ih amah tawk tual ah a lek thei ih ṭha te ih kilkhawi ṭul laifang a si thawn. A nu le a u lei pawl lo an feh sungah tla cun a pa thawn inn an rak hlum ṭheu. A ṭul caan ah tuihlan ih micak mi ralṭha Bualhmun khua kilhimtu an rak ti ṭheu cu tu ahcun pacang ṭawnṭai zet, rawl suangtu le nau umtu dinhmun fangah Bansawt cu a cang ta riai. Asinain a thinlung lawngte cu dung a sip lo ih a thin khal a nau dah fawn lo. Tikcu a hong her ih lo vah tikcu caan tla cu an thleng. Zalian tla cun a pa ih ṭuan ai ṭuantu ding a sinak tla cu cohlang thiam zetin he le hnik lo a vat. Nikhat cu a pa in, "Ka fapa, hi tulai ka umdan hi ngasahang von hrawp hrut hro sehla ka cak sut si ding vekin ka ruat aw. Rualpi ṭhiṭha tla na nei a si tla len nga thliar ding tla hawl awla a ṭha ding. Ngasa ei ka cak zet," tiah tla cun a pa Bansawt tla cun a fapa Zalian hnenah tla cun ngasa ei a cak thu tla cu a ruah kuarh ko rero. Cu lawng va si loin Bansawt hin tuvek tikcu ah khuitawk tiva ah nga an um, khuitawk tiva saw thliar ding ṭhiṭha um thei ṭheu tivek tla cu fiang zetin a thei ve. Bansawt cun a fapa Zalian hnenah tuvek tikcu ah cun ṭaal le thlawhlo ram karlak ih a luangmi phova kan timi ah khan rualpi fehpi ding le riahpi ding na tong tla a si len khalam kha pan uh. A hla deuh tak nain a riakin nan pok ding ih khaiva kha phova hi tuihlan ihsin kan rak riah cilh ṭheumi a si ih nga khal an tum ṭha ih a tiva len a thiangfai si. Hmun dang nga hnak aiin ngasa khal a thaw hleice kan rak ti ṭheunak ho khaw, tiah Bualhmun khuaram fiang zet ih theitu Bansawt tla cun a fapa Zalian tla cu ngathliarnak ding hmun le ram tiang cun tapsak kawm ih tokhur khi a si thlang nain a fapa Zalian tla cu thu ṭha ṭha an khuaram thil umtu dan pawl tete a sim kurh ko rero. Zalian hin a pa hi ram a tawi thei lo ih lo lam hna a ṭuan thei nawn lo tak nain a pa in a nundampi lai hi ziang tlukin man a rak nei lai. A pa hi tapsak kawm ih tal kurh ko men a si tak nain mi in ziang ruangah saw a pa ih nundam lai ah hin hitivek ih an ṭihzah ih an upat. Pa le hi ziangvek lo te an va si tla len a hming ih an rak nundam lai caan hi an huhang tla hi a va rak nasa em ti tla hi Zalian hin tu a dinhmun ah hi cun zianghman a ruat thiam hrih lo. Zalian khal cun, "E, ka pa, si hen seh, ka pa rori in na ei cakmi a si awkah ziang thih ngam lupu in si maw kan pok suak ding?" tiah tla cun a pa Bansawt tla cu fapa, pa fa capo aw ṭheu an sinak tla cu a von hai, a von phorh suak sal ih a pa Bansawt tla cu a von capo. Zanlam ah tla cun Zalian tla cu a rualpa Thangbawng te inn ah tla cun a hung so tunto. A rualpa Thangbawng ih pa, Pa Kaptei, Bualhmun khua ih soser thiam zet an ti ṭheumi pa tla cun, "E, khah Zalian, rong leng aw, tuisun lam teh, ziangha na lo vah teh na bang?" tiah tla cun a rak bia lohli. "E, hi lo vah tla cu tu ka dinhmun ah tla cun hi ka ṭheh thawkhat ah ka ngai. A ziang maw titi ih kan ti thei ding a um a si le khon a mali lai tla cu ka bet kei, ka ṭheh thawkhat ho khaw," tiah tla cun a rualpa Thangbawng ih pa Kaptei hnenah tla cun a ruah kurh ko. Thangbawng khal cun a rualpa ra leng tla cu a ra pan ih a rualpa hnenah tla cun Zalian cun, "Ruala, hi kei ka pa in ngasahang hrawp hrut hro ka cak ih ngasahang von hrawp hrut hro sehla ka dam vurvi ding vek ah khin ka ruat aw," a ti ih a remcang a si len himi kei lo vah ka ṭheh thlang thawn nannih khal ka hlan ih nan ṭheh zo vekin nga kan thliar ding maw si, tiah a rualpa Thangbawng tla cu ngathliar a sawm. Thangbawng ti len tikong ah ngasa le cangai ngaina zet a rak si ih ruangah a phur nasa. "E, si tuk e, si tuk e, khuilam ah saw kan feh ding, khuitawk saw kan pan ding?" a rak ti lohli ih Zalian khal cun, "Ka pa ih i sim dan ah tla cun ṭaal lam kan pan ding ih phova ah sisehla ziangtin na ruat?" a ti ih Thangbawng khal cun, "E, si tuk e, si tuk e, na pa tla cu kan khuaram a mitsing hman in cunah khanah cuvek a um ti rel sehla a rel zut zo thei ding si maw? Cuti a si awkah phova lam pan dingin kan tim kan tuah kei cu ziangtikah saw si ding? A remcaan ah tla cun thaizing kan pok men lo kem, thil ṭul tuah ding dang na nei maw?" tiah Thangbawng ih phur lituk tla cun a rualpa Zalian tla cu a thu hma a rak sialsak lohli. Thangbawng ih pa Kaptei khal cun, "E, ngathliar in nan riah awk thei awkah cumi a cak um lituk a si si, tuvek caan hi ho khaw ngasa thawt caan," tiah tla cun a fapa te rualvah thurel tla cu a rak rel peh cih ve. A thaizing zingpit ti pok ding cun thu tla cu an rel hmin ve cih. Hi laifang ah hin Zalian ih ruahnak ah hin thil dang ziang kha rong lang thei nawn lo. Zalian cu a vung ngui khuakhi lawk ih a rualpa Thangbawng ih hnenah cun, "Ruala, himi thaisun lam riak ding ih kan poksuak ding thawn, himi kan lungleng in kan um tla a har ding a si si maw, fala tla leng ta sehla a ṭha lo ding sawm," tiah hnisuam si phah cun a rualpa Thangbawng cu a hun bia. Thangbawng khal cun rak theithiam zetin, "E, si tuk e, si tuk e, ziang a zan hnih khat te men hman a kumpi herliam tlukin si maw, lunglen na tuar ding ka lo theithiam lutuk, ka man a si si, kan pok cih lo kem," tiah cun an rualva cun phur zet cun Zalian ih falanu a duhdawt em em mi le a duh khop thei lo, a ngai nin thei lo, Nicerte inn lam pan cun an poksuak. Pa Hrang Kio le Nu Ngun Neite run innpi tla cu zan dang bang lo zetin a thleng tuan bik ah an hong ṭang. Hi zan hi cu Zalian hin a lungduh Nicer hmuh ding hi a ngak hlap tuk a si ding ti hi a ruah thiam theih. Nicer khal cu zanriah an rak khop zo tapi ahcun a rak to ih, hi zan hi cu Nicer hi an kar cia ih, Nicer ih vorh lamah Zalian a to ih, a keh lamah tla cun Thangbawng tla cu a to ve. Tawkfang thunuam an von rel ih, ngathiar ih an riah ding thu tla cu Thangbawng tla cun phur zetin a von rel ih, culai fangah Nicer tla cun, "E, tel ve a va cak um nan so. Kan rualva in Hnemtawi tla telin ziangtikah hen ha maw hi vek ngathiar ih kan riahkhawm leh ding," tiah tla cun hnihsuak capo sisi, thungai thu tel ti theih theih fahran cun a mitmeng mawi fiang kelki te ih Zalian hei met phah phah tla cun ngathiar thu tla cu an rel thaw zet. A culai fangah tla cun Hrang Sum le a rualpi minung pathum cu an rong lut ve. Hiti ih an rong luh lai fangah hin Thangbawng ih kuak cawng tla cu a rak kam kur ko ih, Nicer ih kehlam tla cu tonak lawng ngah ruat in Hrang Sum tla cu hngal zet cun Nicer le Thangbawng ih karlak ah tla cun tlem le tlem lo cun a rong ther awk hrim ih, in ti in tek pa fahran zet cun, "Ka pu Kio, ziang saw nan lo vah teh nan bang nan ṭheh zik rero thlang maw?" ti vek tla cun in ti in tek em em tla cun Hrang Sum cun a mitmeng le a cangvei ah a hngal ti theih theih fahran cun Nicer kiangah tla cun a rong to. Thangbawng ih ruahdan si lo lituk tla cu a sup aw thei lo zik leuleu. Cu lawng hman va si loin a ziang titin si maw, Nicer tla cu a ron capo ih a caan caan len kuah zik vek tla cun a von um hrim aw tir. Zalian khal cun Hrang Sum ih umdan cu zohhar a rak ti ve zet. A ṭongkam umtu dan le ziang maw ah Zalian tei rualva cu a tham lo zet ti Thangbawng in a theih ih ruangah, "Khuisaw kei ka zun va thawh duak ta keng," tiah inn lengah cun a va suak zik. A suah zik zawngah cun Hrang Sum ih ke, a kehlam kezungpi cu a ketin lut a thling liailiai ti cu a hmu ta. Thangbawng khal cu inn lengah cun zun a va thawh ih a rong luh hnu Hrang Sum ih kiang a rong to zik zawngah cun hmu keukeu si hmu lo vek cun a um aw tir ih Hrang Sum ih kezungpi kehlam a ketin lut nat lai fang tla cu na tak cun a ron palsak. Hrang Sum ih na ti lituk tla cu a ding zukzi ih, "A ziang saw, milai na si lo maw si, na mit te na meng lo maw si?" tiah tla cun a kut a hawi lung lo man. Culai fangah tla cun Zalian tla cun, "E, khah, thinsup, thinsup, U Hrang Sum," a ron ti ih a ron kham. Cule veten Hrang Sum cun an rong luh pek ih si ih a hmuh thei lo cia ih ruangah, "Zalian, daiten um men aw. Nannih rualva hi nan umtu dan hrimhrim hi mak ah in ngai lo lituk, nan hnak ih upa ka si hi," tiah tla cun Zalian le Nicer ih thuhla hlan ihsi ih rak thei deuh zotu Hrang Sum ih thinhengnak tuihlan ihsi ih rak khawl aw cia pawl cu hi zan hi a puak. Cule vete cun Hrang Sum cun Zalian cu a va tul ih tappi lamah tla cun a sawn zik leuleu. Nicer khal cun, "U Sum, U Sum, na thinsup, khati vek ih ti awk ding a si lo pi," tiah a ti. Inntekpa Hrang Kio khal cu a ra tel lo li ih, "E, Hrang Sum, ziang na ti saw, inn sungah pa bik ka um ih ka inn sungah khati vekin a um. Na nau lei rual an si ih Zaliantei rualvah hi na huat thu khal zianghman an rel lo. Ka run inn sung na rong luh ihsi in na cangvei na hoiher le na ṭongkam hman dan ihsi khan nangmah na dik lo sawn a si, tiah inntekpa Hrangkio khal cun Zaliantei rualvah cu a rak ṭan zet. Zalianpa Bansawt hi an khuapacang pawl hin an ṭihzah in an upat ih, hi zan ah tla hin Zalian hin a pa Bansawt ih zar zo in le a pa Bansawt ih huhang ngah ih ruangah hitivek tla hin inntekpa bik rori Hrangkio le innteknu Ngunnei khal cun Zaliantei rualvah cu an ṭan zet. Hrangsum ih thinheng lituk tla cun rak ngai hnik uh, nannih rualvah hi nan thei leh ding, tiah a meh tawk hawi lung lo cun a rualpi pawl thaw cun hi zan hi cu nicer kha lengah ṭhiṭha man loin inn lam panin an tlung ta. Tawkfang thunuam tla an rel ih, Zaliantei rualvah hi zan nicer an leng hi cu anmah rualvah thu an rel dan ahcun tifuh an ti aw nasa. Zalian khal cun a rualpa Thangbawng tla cu ṭihzah duh lem lo tla cun ngathliar ih zan hnih lai riah an tum thu le a lunglen ding thu siseh, ziangmaw titi ih ram ka riah sung vek ah tla hin lungput dang tla hi i rak neihsan pang kei ti vek tla cun a von capoh ve. Inntek nu le pa in siseh, Thangbawng in siseh, Nicer le Zalian ih duhdawt awk dan pawl hi an mitmeng le an cangvei hoiher ihsi hin an rak hmu fiang thei ve. Tawkfang hnu inn leng tlun a cut ah tla cun Nicer tla cun thiam zet le a ngai ding thu vek tla cu a thiam tawk te ih fah ve phah cun an sangka tiang tla cu Zaliantei rualvah tla cu a hei thlah ta. A thaizing zingkhua a hong vang ih Zaliantei rualvah cu ṭalram lam pan cun ngathliar ding cun an pok suak. Phova dinhmun a pa ih a sim a rel ṭheunak pawl le cutawk khatawk ah ngathliar ding remcang a um ṭheu, kawr thlek ih thliar ding a um ṭheu thu ti vek tla cu a sim. Cuih thu tla cu Zalian tla cun a rualpa Thangbawng a sim ih Thangbawng tla cu a phur ngaingai. An feh zin ah tla cun Zalian tla cun, "Mizan teh khami ziang na cang saw? Hrangsum ih ke kha na hmu lo ngaingai maw? Maw nang hi na ti hrim le tla hi a si lo sawm?" ti ahcun a rualpa Thangbawng cu a von sut. Thangbawng khal cun, "Ka ti hrim lo ah a khai kezungpi ngelcel cu a ziangtin saw ka pal ngah ding? A kezungpi tin lut thling bialbialpi kha duhtawk in ka von palsak cu a thinheng khal kha khatlam ahcun a mawh ka ti lem lo," tiah an rualvah tla cun ngathliar ding ih an feh zin ah tla cun an hnikurh ko phah rero. Zalian hin a pa Bansawt ih meithal zun tla cu a pu ih tlangval pitling an si ve thlang thawn hitei rualvah hi cu anmah le mah khal hi an zum aw tawk, an rinsan aw tawk zet ti an theih theih. Tawkfang sun hrekhrawng an hong feh tikah tla cun Phova tla cu an vong thleng. A pa Bansawt ih a simnak tla cu an von hal ih an sincaw funmi te tla cu an von phorh ih lungpar ah tla cun an von ei. Sincaw an khawh le vete cun riahbuk ding tla cu he le hnik tlangval cakvak tifam cu ol ai tein riahbuk ding khal cu an sual thei cih. An ngathliar tumnak va tla cu hnahcang kawr an la ih kawr li kawr nga tluan hrawng in kawr thlek in tidai an von hruai ih an von thliar ih a khatlam tlang ih hrupi tla cu an la ih hrupi lungpar ih thingngel tiattiat hmang ih duhtawk te ih hru an von vua ih tidai ah an von ciah ih thapi an von suah taktak hi cu Bualhmun khua pawl hin hitei rualvah ngathliar hi hmu hai sehla zohtha an tinak lamah hnaṭuan hman an thiam nawn lo ding ti khawpin Zaliantei rualvah duhtawk te an von cangvei hi cu a maksak in a rura zet. Tawkfang hnu ah tla cun nga an von kai thok ih zaphak cancan, tong cancan siseh, an von kai vivo. An zum le an beisei hnakin an kai tam ngaingai. Sim lam nitlak zik cuahco tiangin nga an sam ih an nga keihmi tla cu an bur khawm hnenhnen. Cu lawng hman si lo ih an lung a awinak em em cu pheiphawng tiat laipi ngarul pahnih an kaih hin an lung a ti awi ce ngaingai. A zan lamah tla cun an rualvah cun phur em em in a thawthaw ding tla cu an von hril ih, "Hi cu zanriah ti hangah aw," ti cun sungkaw hnih lai ih ei theih ding tawk tla cu a ziang. Ngathliar ih kan riah manah duh le mangin kan ei a si kei cu, tiah duhtawk te ih ei ding um ding le a hang thaw tham ding tla cun an nga kaihmi tla cu an suang ih, nga repnak duh erte tla cun an tuah ih, an nga kaihmi pawl tla cu an rep. Thangbawng cun rawl a rak suang kerh ko. Cu laifang ah cun Zalian tla cu a pawn tiva ah tla cun a va kholh aw. An ngathliarnak ih an kaihmi aifiar tum ngaingai pahnih a thau zet ding, a khom hmanah a thau a khat tektek ding ti theih theih fahran pahnih cu Thangbawng ih sup aw thei lo cun a rawl suannak meidur ah cun cuih cang-ai pahnih cu a rawh. A hmin zik thlang ding maw ti zawngah tla cun Zalian cu zamrang zet cun a ra tlan ih, "Ruala, cang-ai na rawh maw si?" tiah cun thinphan hmel zet cun a ra tlan. A rualpa Thangbawng cu a sut. A rualpa Thangbawng khal cun, "Aw, si e, aifiar pahnih tum tak pahnih ka rawh ih," a rak ti ih, Zalian ih hmel ah cun poi a ti zet ti cu a theih theih, asinain ziang kha a ṭong lem lo. Ziang ruangah Zalian in a rualpa Thangbawng in cang-ai pahnih a rawh ih poi a ti zet ti ahcun, khuahlan kan pi le kan pu khan hramlak ih cang-ai rawh siseh, cang-ai nung lai thlai ti vek si maw hi a duh ih an rak duhmi thil a si lo. Khuasia kan ngiar, khuasia kan ko tinak a si, an rak ti ih an rak duh dah lo. Hitivek panghel thil thu ih a tisintu pawl khal hi an sir aw ṭheu. Cuih thil thei ve lotu Thangbawng ih thil tuahmi ih ruangah hitei rualva hin a zan ah hin ziang thil lehlam tong tak hai ding maw? Thangbawng ih cang-ai rawh ih ruangah hin mi khal ih an rak ton ṭheu zo vekin hi zan ah hin Zalian tei rualva hin ziang thil tak tong kei maw? Nun teh an nung khuasuak ngai kei maw? An riahnak ṭalram phova tluan hi le khon korthuk a si ih, nungdam in an khualam teh an kir leh kei maw ti ruah ding tampi a um.